Yan guys, ito na po yung aking ginawa, no. Ito ang pinalit natin guys. Itong capacitor na ito. Dito, itong capacitor naman ito yung pahaba. Ito yung nakakabit dati dito guys. Tinanggal natin kasi sira. Mga ganito nyo guys, oh. Yan, sira. Sunog. Gaya nito guys, capacitor din nito sunog, oh. Yan. Sunog to guys. Yan, oh, mga sunog. Lahat to sila guys, sunog, oh. Wala nang capacitor din to isang guys, papalitan din. Pati yun guys, try natin ayusin. Ito guys, gumagana na yan sila lahat. Pati ito guys. Ito mapapagana na natin to guys. Ito, mapapagana na natin. Ito, tetesting natin guys, no. Gagana to guys. Tingnan nyo. Yan guys. Tapos yung isa guys. Ito yung maisaksak natin eh. Ito. Yan. Guys. Guys na guys. Success pa guys. Loading ba ako dyan guys. Yan guys. Gawa ko yan guys. Success na. Loading mga guys yung gawa ko. Yan. Mga ka-repairman. Ito mapapagana na natin to guys. No? Yan po. Paano na lang po sa aking video. No? Yan guys, gumana na yan. Tapos to. Gumagana yan sila guys. Pakita ko sa inyo guys. Gumagana na yan sila guys. Yes na guys. Ito. Ayaw na sila umaandar guys. Sana na matakot tayo sa kuryente guys. Patayin na natin. Guys, patayin ko na. Ipakita ko na sa inyo yung talent ko guys. Okay, papalo na lang sa aking video, no? Pagpapalatim. At sa aking Facebook reel. Tapos yung TikTok ko guys, Christian Crisostomo 25. Okay, guys, paalam. At aayusin ko pa tong isa natin guys na ito. Pagaganahin ko pa guys. At ipapakita ko rin sa inyo guys. Okay, paalam na guys.